Bibi Nulman, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité cette semaine de Dimanche Politique. Alors, kouma nou viv inpe sa period Covid 2021? Apel sa la seconde vague, aster. Pou mwa, li ti ase difisil. E pirman lakoz mo enn planter. Donk, e mo plant an ser. Donk, si mo ti plant andeor, li ti pou inpe mwin pa bon. Me lefe ki mo plant an ser, e lefe ki mo bizin dan laser toulezour, e mo bizin mo bann travayer osi toulezour, mo gagn boukou problem. Mo gagn boukou problem, e malgre enn premie konfinnman ki nou finn ena lane dernier, gouvernman, fransman, pa'nn fer nanye pou prepare pou enn deziem konfinnman. E nou ti kone pou ena enn deziem konfinnman akoz tou pei inn gagn enn deziem vag, aster nou pe koz trwaziem vag. E pa kone si nou pou ena enn trwaziem vag, mo espere non, nou pa pou ena enn trwaziem vag. Me wi, tre difisilman, kouma boukou, boukou bann lezot planter, boukou bann dimoun ki ena biznes, ki bizin al dan zot biznes toulezour. Mo'nn osi tande, ti ena enn misie ki sorti dan Lest, li ena enn magazin ki vann zwazo, pwason, et cetera, et cetera, a Curepipe, e Curepipe inn vinn enn zone rouz, e li pa pe kapav al dan so magazin. E lapolis, zot fer inpe koumadir zot pa konpran. Ofe, se bann dimoun SMF, se bann ofisie SMF ki pli konpran ki bann polisie. Bann polisie, ofe, malgre ki kan, mo pa kone kifer sa polisie la ti fer sa, me malgre Farey ti fer enn anons ansam avek Small Planters, ki bann kart planter finn extend ziska lafin zin ou mi zin. Enn polisie inn anpes mwa pase dan enn roadblock. E li dir mwa, non, mo bizin al rod tel papie, tel papie, ki inposib. E inn anpes mwa pase. Me avek bann SMF, gran sapo bann SMF, zot finn mari konpran, e zot konpran ki nou pa pe ale, nou pa pou al, sipa zwenn 10, 15 dimoun, nek nou pe al dan nou karo, nou pe al dan nou laser, nou fer nou travay, e nou pe retourne. Donk, wi, tre difisilman, mo'nn viv sa deziem konfinnman la. Kan le Premie Minis vinn o televizion, ti pe fer lockdown le 9, le 10, ki ti enn konze piblik, swivi avek lindepandans, fet de lindepandans, kouma nou pran li, hein? Tre mal, parski se du jour au lendemain. Sirtou pou bann dimoun ki ena bann biznes, se Premie Minis, li, sorry lexpresion, me li bien merd. Li pou gagn pase partou, li pou gagn fer seki li anvi, li pou gagn anferm li dan so lakaz, li fich pa mal ki arive ek bann lezot dimoun. Donk, li pa kapav met enn lockdown du jour au lendemain, sirtou lefe ki nou finn deza ena enn lockdown lane dernier. E dapre seki pe arive mintnan, dapre seki nou pe trouve dan zournal, dan soz, lockdown lane dernier, aparaman finn enn, zot inn ouver lakav d'Ali Baba. Se sa ki'nn arive, an fin de kont. E mo panse, parey pou deziem lockdown, bizin ena bann abi par-si par-la. Kan analize, trouve ki lockdown lane dernier ti inpe pli strik ki sa isi la. Parski o depar, nou koumans gagn bann WAP, pou nou gagn lavantaz, bann planter ti kapav fer, zot ti kapav sirkile, bann peser osi, zot ti kapav al pran dan kazie, me selman ti bizin inpe tousel dan vann, tousel, ki ase difisil. Donk, enn a de semenn apre, kan mwa, mo al dan Port Louis, mo ti ena linpresion ki Port Louis, li preske Li preske normal, preske, kot ou abite osi, ou trouv inpe, kouma dir, se preske enn konfinnman dekonfine. Partikilyerman, mwa, mo abit a Castel, ki ti dan zone rouz. Donk, ti tre strik, ki bizin, me osi bann Morisien osi bizin pran responsabilite kan nou ena enn zafer ki pe sirkile, kouma coronavirus, me li ti tre strik, li ti tre strik, me mo konpran bizin strik, me osi zot bizin konn idantifie bann dimoun ki bizin sorti. E parski sa dimoun ki bizin sorti la, li pena so bann prev, li pena prev ki, vwala, li propriyeter enn konpagni, ki oper bann laser, li ena tan travayer, travayer la res la, res la, e travayer la bizin vinn travay. Donk, sa konfinnman la, lefe ki mwa, mo experyans sa zone rouz la, sa konfinnman la, pou mwa, li finn pli strik ki konfinnman de lane dernier. Lane dernier, ofet, nou pa ti ena okenn zone rouz. Sa lane la, zot inn sanz stratezi net ki actually bon pou kapav kone kot bann infeksion la pe arive e met enn ti soz otour sa rezion la e kontrol akse sa rezion la, li bon, li pe esey, kouma dir, anpes viris la al partou. Me il me semble ki ena bann dimoun ki vreman zot viv lor enn lot lemond, zot viv lor enn lot cloud, enn lot niaz, e zot vreman pa konpran ki ariv sa planter la. Zot pa konpran ki pou ariv sa dimoun ki travay lematin pou li manze aswar. Donk, e tousala, ou pa kapav nek met enn lalwa ki pou, sirtou enn zafer ki fer du jour au lendemain, ki inpoze du jour au lendemain, e ki lapolis exers zot presion ki zot sipoze exerse pou fer dimoun obeir lalwa la. Me pa kapav fer sa du jour au lendemain. Li bizin pran enn semenn? Wi, omwin donn dimoun inpe letan pou prepar zot. Kan atann konfinnman, ou trouve sa bann zimaz? Kouma inn anons sa konfinnman la, 19h30, 20h, tou bann dimoun inn ranpli rezervwar lesans, tou bann stasion servis inn overwhelmed par lakantite. Li kre enn soz, li kre enn zone bouchon, kouma, partou. Donk, pa kapav anons kiksoz aswar e gramatin, 6h gramatin, partou pe lockdown. Sa zour la, kan Pravind Jugnauth ti anons sa, 2h dimatin, mo pe al dan mo laser, mo pe pran, mo ti met 60, 70 000 roupi lagrin seme lavey ki anons lockdown. Donk, e lefe ki pa ti pe kone si zot pou les mwa sorti pou al dan mo laser ou non, mo'nn bizin al laser 2h dimatin, savedir 6h nou pe lockdown la. Donk 2h dimatin, mo'nn al laser, pak tou mo bann soz, pak tou mo bann plant, mo bann lisien, tou zafer met dan vann, amenn lakaz. Wi, wi. Ou'nn viv li, me kan leminis vinn anonse, kan le DCP vinn anonse 15, 16, 17 red zone, ou ti an eta de sok, ou'nn konpran, parski ti pe koz inpe sa cluster Curepipe, ki ase lwin ou, cluster Forest Side, me sel kout sa trwa sirkonskripsion la, li vinn dan enn zone rouz, pe koz lantre, pe trouv SMF, enn deplwaman de fors a bann pwin dantre. Wi. Kouma ou'nn viv li? Pou mwa, stresan. Parski toulezour, ziska, e sa osi, kan nou koumans gagn WAP, mo pran mo lexanp mem, kom planter, mo panse ki bann planter bizin, savedir bann servis esansiel, bann dokter, bann nurse, bann farmasi, tou sa bann kalite biznes la, bann frontliners, tousala. Tou sa bann dimoun la, wi, zot bizin gagn zot WAP avan. Me mo panse ki bann planter, bann elver, bann dimoun ki ena bann magazin, bann aquarium, et cetera. Sa bann dimoun la, zot bizin gagn zot wap toutswit apre, bann servis esansiel. E lefe ki nou pa'nn gagn nou wap a tan, sirtou mwa, mo dan red zone, mo ti bizin gagn wap red zone. Lefe ki pa'nn fer sa bann demars la pou ki bann dimoun kouma nou gagn sa wap la. Toulezour, kan mo sorti dan red zone, mo bizin dir SMF la mo life story. Li pran 4, 5 minit pou mo fer zot konpran ki, vwala, mo ena laser dan lesid, mo bizin ale, mo ena bann plant laba. Actually, mo tousel ki ti pe ale, parski mo bann travayer pa pe gagn bouze. Mo konpagni pa ti gagn wap ankor, donk travayer pa gagn bouze. E ena boukou maintenance pou fer. Donk, toule matin, sete enn zafer ki mo bizin arete, explik zot pandan 5 minit. Kan retourne, mem zafer, mo pe al lakaz, li konstan. Fransman, pou mwa, li agasan. Toulezour, mo bizin pas dan mem zafer, kan zot kapav met bann, pa dir mwa pena okenn dimoun ki travay SMF ki res dan mo landrwa. Mwa mem, mo konn de dimoun, de kamarad danfans ki... Zot essential. Wi, non, mo konn de kamarad danfans ki dan SMF, ki res pre kot mwa. Donk, dan bann landrwa la, zot ti bien kapav met bann ofisie SMF ki res dan landrwa. Parski ki konn inpe lapopilasion. Ki konn inpe lapopilasion, konn bann dimoun la. E zot kone ki sa pe koz manti ou non. E zot kone ki sa kapav les ale, e dimoun la pou safe, li pou pran so bann prekosion. E ki dimoun, li pe ale zis pou al laboutik lot kote, pou al pran bwar, pou retourne. Donk, sa se enn zafer ki zot ti kapav fer. Lot mo ki ti inpe avan red zone, se vaksinasion. Wi. Nou gagn AstraZeneca, nou gagn Covishield, nou gagn Covaxin, nou pa lwin pou gagn Sinopharm. Kan ou tann tou sa bann frontliners, tou sa bann dialog ki ti pe tourne, pike, fer pikir, pa pikir, enn kout pe fer vaksinasion avek bann frontliners, apre bann vie dimoun, apre inn vinn dir nou sel revolision se vaksinasion. Kouma ou trouv tout lazerans sur le point politique et sur le point personnel de sa zistwar ki nou apel lavaksinasion? Mo pran li sur le point personnel avan. Sur le point personnel, mwa, mo'nn fini vaksine. Mo'nn fini gagn mo de doz Covaxin. Savedir, dan bann premie semenn la, ou ti ladan? Wi, dan bann premie dimoun ki ti gagn Covaxin, mo ti fini fer aplikasion lor Business Mauritius, si mo pa tronpe. E mwa, personelman, mo panse, mo pa'nn fer vaksin la lakoz mo anvi fer vaksin la. Mo pa'nn fer vaksin la lakoz mo ti kapav pa fer vaksin la, parski mwa, actually, mo pa kontan fer vaksin. Mo pa kontan met bann zafer koumsa dan mo lekor. Me nou pe al ver enn peryod kot sa vaksin la pou vinn inpe kouma enn paspor. Sirtou pou kapav bouze, pou kapav al a lexteryer. Donk, li pou vinn inpe kouma dir enn paspor. E enn lot zafer ki, anfet, konvink mwa ki nou bizin fer vaksin la. Se mo pwin personel, ena boukou dimoun ki pou dir mwa non, fode pa fer vaksin. Me mwa, personelman, mo'nn konvinki ki nou bizin fer vaksin la, tou sinpleman akoz mo ena enn bon kamarad, enn kamarad danfans, ki enn medsin, enn spesialis mintnan an Angleter. Li enn spesialis bann lerin, li enn neurologist. E sa dernie enn an la, lakoz bizin tou medsin dan Langleter an se moman pou kapav fer fas Covid. Sa dernie enn an la, li'nn pas tou so letan tret bann pasian Covid, e li enn bann frontline, frontline mem la. E inn gagn boukou kes Langleter. E depi zot inn koumans fer vaksin, bann kes Langleter inn diminie boukou. Le to de mor osi inn diminie boukou. E resaman, mo ti pe koze ek sa kamarad la, li pe dir mwa, get sa, si to le fer bann dimoun lir bann zournal, bann medical journals, ki'nn pibliye an Angleter, dan bann zournal ase koni an Angleter, e ena tou bann resers pou tou sa bann vaksin la. E lefe ki li pe bes bann ka, lefe ki li pe diminie bann dimoun ki pe mor, mo panse nou bizin esey maximum tou dimoun fer zot vaksin. Bon, pou ena enn kategori dimoun kouma bann zanfan, tousala, zot pankor tro sir eski kapav donn zot vaksin ou non. Me tou bann dimoun ki sir nou kapav donn zot vaksin, mo panse li enn bon zafer pou nou fer vaksin la. Sinon, li pou kontigne, li pou kontigne ale. E osi dimoun bizin fer seki distansiasion, mask, et cetera. Nou oblize fer sa. Nou oblize fer sa. Donk, sa se le kote personel. Le kote politik, an term de vaksin, mo vreman pankor konpran kifer nou pa ti gagn vaksin de le debi, kan tou lezot pei inn koumans pran zot vaksin. Misie Jagutpal, mo rapel dan parlman, li ti dir, pena need to rush an se moman. Parski nou COVID safe. E li pe dir nou COVID safe, nou COVID free, me nou ena bann flight ki pe rantre, pe ale ant Lenn ek Moris. Kan Lenn, sa mem pei ki, kan li ti pe fer sa lanons la, anfet, Lenn ti pe koumans devans Lamerik an term infeksion. Donk, nou ankor pe mintenir bann flight regilie avek enn pei ki ena enn to d'infeksion ki vinn plis ki antie lemond la. Mondial, wi. Wi. 413 000, 400 000 par zour. Donk, ena telman de kontradiksion dan seki Misie Jagutpal inn dir, se enn esek. Pou ou, se enn esek? Wi, se enn esek. Pou mwa, fason zot manage vaksinasion, se enn esek total. Kom enn pei ki depann lor tourism pou viv, e actually, nou depann lor tourism pou viv, se Nou depann lor tourism. Wi, se nou lekonomi ki, imazinn ou, ena telman de ramifikasion a drwat, a gos. Ena tou enn ekosistem. Ou mem ou touche pa, se bann plant ou plante la, ou pe vann li, me a enn meyer pri dan lotel, ou ki lotel, avek ki lotel ou ti ena. E mintnan, akoz pena demann dan lotel, be, pri legim pe bese, kou pe monte. Pardon? Kou pe monte. Kou pe monte. Donk, sirtou bann dimoun, bann planter ki plant an ser, sa kou ki nou ena pou nou reinvesti, pou nou replante, nou bizin kapav pe vann nou legim a enn pri rezonab, wi, wi, pou nou kapav fer sa. Otreman, ki koumans par V, se varian. Nou ena enn varian angle, nou gagn varian sidafrikin, nou ti pe gagn per varian sidafrikin ki nou trouve inpe ki nou rant dan Sesel, ena La Réunion, ena dan Madagaskar, apre nou gagn le varian indien. Kan tann sa bann mo la sorti pe varian, pa kone tou bann dimoun pe, pa'nn gagn mem Covid, kouma dir, ki lane dernie, sa inn fer ou per dan lazonn rouz? Pou mwa, pa reelman, tou sinpleman akoz mo ena enn background sians. Donk, mo konpran inpe sa bann zafer la. E le varian, se tou sinpleman, se mem viris ki'nn mutate, li'nn vinn inpe pli rezistan, li'nn vinn inpe pli, li sorti depi enn dimoun, li al ek enn lot dimoun avek inpe pli ease, inpe pli vit. Se sa le varian, anfet. E wi, mo dakor, sak vaksin pou tret enn kalite varian, me alafin, se touzour le viris mem la. Se fason ki li pe afekte dimoun, fason ki li pe afekte dimoun la, ki pe sanze. Donk, mwa, mo panse se plito inpe sa media effect la, ki kre inpe sa per la. Me ofe, nou gagn varyan angle, nou gagn varyan indien, nou gagn varyan sidafrikin. Fransman, ena brezilien osi ki pe fer per Lerop. Li pou mem, so baz, li pou mem viris. Me zisteman, kan ou pe dir baz mem viris, Madam Kuhn reponn a bann kestion mo bann konfrer ki se enn sous B30, e li mem kone ki spesifite ki trouv an Risi. Or, nou kone, il y a très peu de Russes ki vinn a Moris. Voilà. Voilà, donk ena bann kestion ki leve lor sa bann zafer la. Ou ki ena enn baz siantifik, ou konn bann dimoun ki travay tre, nou pankor kone valer di zour ki le pasian, le fame pasian, le fame pasian zero. Ouais, ouais. Li ankor res enn, li res enn, me enn ti bout lom inpe nwar, nwar, kouma dan fim, mo dir, se ankor enn mister. Ouais. Nou pa kone, nou kone mintnan. Ou prezidan de 100% sitwayin, alor kouma zot inn viv inpe sa lockdown la, alor ki nou ti dan enn mood inpe preparasion e minisipal, parski ti fer enn konferans de pres a Port-Louis, ou ti partisipe, ti pe koumans larg bann lide adrwat, agos, al fer bann meeting, bann rankont, bann reynion dan diver lavil. E tousala nou bizin arete. Nou pa'nn kapav fer gran soz apre sa. Me Dave inn kontigne fer so bann deba ki extra bon. Li gard inpe sa momentum la. Me la, nou rekoumanse, nou relanse, nou ena enn, semenn prosenn, lekip 100% sitwayin pe zwenn, lekip, le noyau de 100% sitwayin. 10 dimoun, hein? Pa plis de 10. Ouais. E anfet, li pou mwin de 10. Donk, me se le noyau de 100% sitwayin. Kouma dir, sa noyau ki pran bann desizion, donk nou pe zwenn lasemenn prosenn. E nou rekoumanse. Nou rekoumans nou bann rankont sitwayin, nou rekoumans koz ek dimoun, nou rekoumans koz avek nou bann partner sitwayin, kouma Bouy Nou Lorette, kouma Rama Valayden, kouma tou bann group sitwayin ki ena, ki pe al dan mem direksion ki 100% sitwayin. Donk, me eski tou dimoun pe al dan la mem direksion de 100% sitwayin? Le but, se le mem but. Nou kapav ena diferan ideolozi, nou kapav ena diferan fason de panse, nou kapav ena diferan, les mo dir, nou kapav servi diferan semin pou ariv mem rezilta, mem lagar. Mem lagar. Me le but li parey. Le but li parey. Le but se enn sosiete ekitab, enn sosiete kot tou dimoun retrouv zot mem. Enn sosiete kot nou donn tou dimoun, tou Morisien, enn sans fer kelke soz avek zot lavi, e osi enn sosiete, mo espere, enn sosiete kot nou pena ladrog dir, parski nou pe trouv tro boukou sa bann zafer la an se moman. Me ladrog dir, mo kapav dir, depi lezane 70, se pa du nouveau, se pa du nouveau, hein. Me sa fer preske 50 an. Me se boukou plis kavan. Se boukou, boukou plis kavan. E mo ti pe lir enn lartik lor border Lamerik ek Mexico. E sete enn, si mo pa tronpe, sete enn dokimanter National Geographic, enn zafer koumsa. Ki enn fwa mo ti pe gete. E sa border control officer la, li dir ki pou bann, kouma dir, kantite ladrog ki zot, parski sa border servi boukou pou trafik kokainn. Donk, sa border officer la dir dan reportaz la ke sa kantite ki zot resi trape la, ena trwa fwa plis ki pe pase. Donk, zot gagn pou trap zis enn ti kantite. E si nou aplik sa, sa mekanik la, isi, 300 kilo la, savedir bizin enn tonn, sa ve dir, bizin enn tonn. Bizin enn tonn. Donk, nou pa konsom enn tonn leroinn a Moris. Li inposib, sinon tou dimoun ti pou fini. Nou kame amor. Wi, tou dimoun amor la. Donk, Mo panse Moris pe vinn plito enn baz kot, wi, ena enn baz de konsomater a Moris, wi. Me mo panse nou pe vinn plis enn zone de tranzit, enn zone, enn freeport, kwa. Enn freeport, e kan ou met sa ansam avek nou offshore sector, le mo ki vinn dan mo latet, se money laundering. E money laundering, mwa dimoun ki travay dan finans, donk nou oblize konn le mekanism du money laundering dan travay ki mo ti pe fer, parski mo ti pe investi kas bann klian, e money laundering ti form enn gro parti, parski mo bizin kone kot mo klian gagn sa kas la. Donk, apel sa due diligence. Due diligence, due diligence. Donk, lefe ki mo ti bizin konn sa, mo konn rekonet enn, mo kapav rekonet enn striktir kot kapav fer boukou money laundering. E Moris ena striktir parfe pou fer money laundering, ena enn gro lindistri, ki lindistri lotelri, ki boukou zafer se cash dan lotelri. Donk sa se enn de bann zafer ki ankouraz money laundering. Lekours, lekours. Nou trouve, ouais, lekours depi enn bon bout tan, nou ti pe koze, ti ena blansiman, enn sort de blansiman darzan. Me la, nou trouve se bann propriyeter de sevo mintnan. E resaman, il y a quelques années, 2 ans ou 3 ans de cela, zot ti pe rod sanz bann biye a Moris. Mo pa kone si ou rapel, ki zame pa'nn arive. E sa, se enn sistem parfe pou fer bann trafikan de drog, sirtou bann gro trafikan de drog, parski zot gard boukou an cash. Se enn sistem parfe pou fer sa cash ki zot garde la, sa hard currency ki zot garde la, fer li vinn worthless. Nek sanz biye. Parski li pa pou rant dan labank de Moris avek enn malet ki ena 2 miliar roupi an cash, li pou dir, "Be, sanz mo bann biye." Pena sime li fer sa. Donk, se enn bann sistem ki vreman, vreman kapav fer di mal. Lenn fer li, Lenn fer li, Lenn fer li. Lenn fer li. Modi fer li, e li fer di mal boukou dimoun, hein. Sa sanzman de biye la, fer dimoun sanz biye, donn zot nouvo biye, li fer di mal boukou, boukou dimoun ki dan bann biznes de natir kriminel. Nou pe poz azot, ki solision ki 100% Sitwayen ena dan so bann tirwar, ou dizon... Mo pou koz a tit personel la, pa 100% Sitwayen, parski, ofe, nou pa finn diskit sa a fon. Bizin diskite a fon, ena 300 kilo, si ou dir mwa, inn ramas enn tier, inn ramas zis enn bout, savedir ena enn tonn lot kote. Se kelke soz ki definitivman nou pou koze, me a tit personel, mwa, mo lopinion, se nou bizin adopte mem sistem ki Portugal, mem sistem ki Laswis, mem sistem ki Oland, parski li pe marse. E fransman, Lafrans pe al dan sa direksion la, Langleter pe al dan sa direksion la, Kanada deza dan sa direksion la. Zot liberaliz, me sa, se lavant kontrole. Voilà, se lavant kontrole. Kontrole di hasis, marijuana laba. Tou zafer, tou zafer, tou zafer, gouvernman met so nene ladan. Parski ena kas. Premie zafer, ena kas, li pou fer kas. Deziem zafer, se nou pa pe pran enn dimoun ki ena enn problem, nou pe met li dan enn prizon, nou pe donn li manze gramatin, nou donn li manze aswar, apre nek nou les li dan sel la. Nou pe pran dimoun ki malad la, nou pou tret li. Pou ena bann medsin ki spesialize dan bann zafer addiction. Addiction. Ena boukou dan Moris, mo konn ena de trwa. Wi, wi, me se bann expertiz ki nou kapav amene, bann expertiz ki nou mem kapav forme a Moris. Donk, nou kapav fer li, nou kapav fer li, nou kapav ed sa bann dimoun la. Me mwa, mo lopinion personel, se nou bizin rapros nou plis a enn polisi kouma Portugal ena, kouma Laswis ena. An Swis, bann dimoun ki shoot leroin, zot gagn pou aste leroin dan enn landrwa safe. Savedir zot pa bizin al ek enn dealer dan enn kwin par la, kot zot kapav gagn enn kout kouto, zot kapav ariv zot enn zafer koumsa. Donk zot al aste zot leroin dan enn plas kot li safe. E non selman sa, zot gagn pou shoot zot leroinn avek led enn nurse e enn dokter ki pou laba. E zot gagn pinision. E zot gagn pou al lakaz. Donk, li, Donk, le risque d'overdose, risk d'overdose, li diminie net. Li diminie parski ena enn ed. Wi, ena enn ed, donk li diminie net. Me osi, sa bann dimoun la, ou kone, mwa, mo finn gagn sa lexperyans personel la, parski mo finn ena mo tonton ki enn drug addict. E osi, mo ena enn bon kamarad, enn kamarad tre, tre pros ek mwa an Angleter, ki so frer inn mor ek enn overdose. E mo ti konn so frer tre, tre bien. Mo kamarad, li enn kamarad ek mwa depi mo finn Angleter pandan 20 an, mo finn kamarad ek li, anfin, mo ankor kamarad ek li, me sa fer plis ki 20 an, hein, mo kamarad ek li. Donk, mo finn konn so frer personelman, e malerezman, li perdi so frer avek enn overdose. Donk, se bann zafer ki nou kapav actually trete. Nek nou bizin sanz sa mindset la, nou bizin sanz sa mantalite la. Mo donn ou enn lexanp, kan koz ganja Moris, ah, se enn ladrog. Me ganja pe servi pou tret bann dimoun ek kanser. Ganja pe servi pou tret bann dimoun ki ena bann kriz depilepsi. E mo pa pe dir ou ganja soz, chanv la, mo pe dir ou ganja ki ena THC, fer ni sa, pe servi pou tret bann dimoun. Donk, se enn gran kanpagn dedikasion ki bizin fer avek lelektora a Moris. Zisteman, pe koz elektora, se ladrog la, non, sur le plan politik a Moris, depi toultan, tou parti ena enn plan pou konbat sa lamafia la. Wi. Me kifer zot pa ankor rant dedan? Nou pou rant dedan. Nou pou rant dedan. Nou tou sinpleman pa rant dedan parski ena telman lezot zafer ki bizin met an ord. E definitivman, le problem ki ena avek ladrog, li parmi bann premie soz, parski li afekte sosiete dan enn fason tre, tre, ladrog li afekte sosiete dan enn fason, kouma dir, enn lame inn rant andan, dan ou lekor, li pe zwe avek bann organn andan. Se koumsa ki ladrog afekte lasosiete. E nou pou fer bann diskision, tou sinpleman, nou pa'nn fer li ziska ler. Lane finansier pe fini le 30 zin. Wi. Ki ou pe atann sa, a enn bidze ou kwa? Kase ranze? Kase ranze plis tax dan diferan fason. Ou pou trouve, la, linn fini met, linn fini ogmant lesans. Ki, kan ou get sa de mo pwennvi, kan enn dimoun kouma mwa get sa bann desizion la, se zafer ki pas dan latet, se gouvernman pena kas. Nou pe ogmant lesans, du jour au lendemain. E pou ena tou kalite rezon ki zot pou dir, ah, nou sipoze ti fini ogmant lesans, e pa ki lepok, et cetera, et cetera. Me li konpletman lie avek lefe ki nou pe run out of cash. Plis nou inprim larzan, plis nou valer nou larzan diminie. Nou finn pwiz dan bann rezerv ki direkteman lie avek valer nou roupi. E ena bann lezot fason pou nou fer bann zafer la. Me le problem se, pa le problem, me sa se enn zafer ki toultan mo'nn trouve depi mo tipti. Nou bann politisien mainstream, nou bann politisien ki nou ena azordi, ki pe vini mem depi 20 an, 25, 30 an. Il me semble que pou zot, tou zafer bizin fasil. Tou zafer bizin enn desizion fasil. Tir isi, met laba, zot pa anvi travay lor okenn plan ki enn plan grassroots, enn plan ki nou pran depi anba, kom enn ti baba, nou fer li vinn enn gro zafer, parey kouma Sir Gaëtan Duval ti fer avek lindistri touristik. Sete enn zafer ki li'nn pran, li depi enn ti bebe. Se li ki'nn fer li vinn enn adilt, hein. Se li ki'nn fer li vinn seki li ete mintnan. Donk, parey, a Moris, mintnan, Resaman, mo'nn tande ki zot pe koumans enn letid lor kanabis medikal. Nou'nn fini miss the boat. Lafrik di Sid deza lor la, depi enn lepok ki nou vwazin. Enn pei, enn pei, Lafrik de Lest osi. Wi, wi, wi. Mozanbik, ou la Zanbi, Mozanbik. Zafer koumsa. Wi, wi, ki deza pe rant ladan. Pourkwa ti ena indistriel ti vinn Moris, bann dir li non, li al met so larzan dan le, kouma trouv inpe latmosfer politik? Latmosfer politik, ena bann dimoun ki tou sinpleman bizin ale. Zot bizin koumans, bizin ena larelev. Eski larelev ena? Larelev ena an term de bann dimoun kouma 100% Sitwayen, bann dimoun kouma Rama Valayden, bann dimoun kouma Linion Sitwayen avek Bruno Laurette, Ivor, anfin, Ivor avek 100% Sitwayen osi, me larelev ena. Le problem, se sa nou ti pe koz sa taler la. Premie zafer, se lareform elektoral. Se pa enn reform elektoral, se pa si 100% Sitwayen, Linion, ou bann kamarad Bellecour, ou bann kamarad Ideal Demokrat, atann enn reform elektoral. Non, zame. Ou gagn enn granper, ou gagn enn ti zanfan, ou ankor pe atann. Zame li pou arive. Donk, sa sanzman la bizin fer o nivo de lelektora. Li bizin fer o nivo di Morisien. Se Morisien ki bizin konpran ki nou nepli kapav kontigne. Nou nepli kapav kontigne business as usual. Me li kontan business as usual. Se sa le problem. Me se enn Sinon, pa ti pou trouv enn Alan Ganoo, pa ti pou trouv enn Bérenger, ou pa ti pou trouv enn Rajesh Bhagwan, ou pa ti pou trouv enn Alvin Collendavelloo, ou pa ti pou trouv enn Pravind Jugnauth ki la depi ase lontan, Steven Obeegadoo, bon, ki parfwa ti dan parlman, parfwa li pa ti dan parlman, me se bann dimoun ki bann la kontan. Wi, malerezman. Kifer zot pa, kifer se ou o sein de 100% Sitwayen, ou pa adopte inpe sa old school la, sa manier de old school? Non, old school, non. Ditou. Mo donn ou enn bon lexanp, Alvaro Sobrinho. Mo pou nom so nom, parski mo pa gagn per nom so nom. Li vinn a Moris, Alvin Collendavelloo dir, mo get dan so lizie, mo kone enn bon dimoun, mwa. Ou enn avoka, ou enn, mo krwar Alvin enn senior counsel, si mo pa tronpe. Si. Donk, enn avoka, li enn senior counsel, li enn dimoun ki finn deal avek boukou, boukou de personn ki ena boukou kas, mo sir. E enn dimoun ki, dan so domenn mem, dan travay ki li fer mem, li bizin fer due diligence, li bizin fer bann money laundering, li bizin fill out bann money laundering, li bizin fer so investigation pou kone kot dimoun la so kas sorti. E nou, nou pe ouver nou lebra, nou pe dir Alvaro Sobrinho, vinn fer biznes a Moris, kan enn sinp search lor Google donn ou so rap sheet. O Portugal, an Swis, Angola. Li donn ou rap sheet la net. Li dir ou exakteman ki labank li finn fer bankrupt dan Portugal. Li dir ou ki problem li koze dan Portugal. Li dir ou exakteman kifer li persona non grata dan Laswis. E nou, nou pe akeyir enn dimoun koumsa. E sa, se old school politics. Donk, si nou pe anvi gagn le respe de Linion Eropeenn, pou nou kapav vinn enn trading partner Linion Eropeenn an term de finans. Setadir sorti dan grey list la, dan grey list, dan blacklist. Si nou anvi gagn sa, le respe, sa mantalite fer biznes koumsa la. Me la, ou pa'nn reponn mwa, ki ou pa adopte sa, le stil, mo pa kone tou sa bann ansien. Bann dimoun kontan zot, bann dimoun kontan Ramgoolam, zot kontan Jugnauth, zot kontan Bérenger, zot kontan Duval, zot kontan Arvind Boolell. Zot kontan sa stil ki, kouma dir, koz inpe zot langaz, ena enn ton de vwa, ki konn swazir bann mo, ki pa rant dan lagresivite. Zot dan sistem la, li vre ki zot dan sistem. Ena bann, mwa, mo santi, kouma dir, mo dan sa nouvo zenerasion. Malgre mo ena 43 an, me mo santi ki mo dan sa nouvo zenerasion, parski mo fason de panse, li konpletman diferan ek fason de panse mo granmer, mo granper, mem mo bann paran. Anfet, mo bann paran pe koumans plis pans kouma mwa mintnan. Ou'nn resi change your mindset. E tou sinpleman, seki mo'nn fer, se mo'nn point out ki rezon nou dan sitiasion ki nou ete mintnan. Ki rezon ki fer mo ena, mo donn ou enn lexanp, ki rezon ki fer mo konn enn fami ki ti sipoze vinn enn direkter dan enn parastatal. Enn parastatal. Ki zame finn vini. Tou sinpleman lakoz li enn lot kast. Tou sinpleman. E finalman, sa paran la, li'nn rant dan enn depresion, et cetera, et cetera. Pourtan enn boug ki finn aprann mari boukou, ena PhD, e se enn nomine politik ki pe rantre, li mem pa ena enn degre dan domenn la. Se enn zafer ki zot anvi 100% Sitwayen sanze. Pardon? Wi, wi. Nominasion, bann chairman, bann chairperson dan bann Mo dir ou fransman, parastatal, bann organizasion. Mo dir ou fransman, sa bann job la, politik, pa bizin rant ladan. Parski tou sa bann job la, se bann job teknik. Tou. Tou sa bann job kot zot met zot bann nomine, se bann job kot ou bizin ena enn knowledge, enn technical knowledge, ou bizin kone ki ou pe fer, ou bizin kone ki ou pe koze. E zot met enn dimoun laba zis pou gagn kas lor kontra isi, gagn kas lor kontra laba, e it becomes, kouma pou explik ou sa? Li vinn, kouma dir, enn cash cow. Se tou sinpleman enn cash cow. Kan nou, nou bizin sa institision la roule pou li fer nou lekonomi marse, pou li fer nou pei marse. Me nou, nou pe met nou bann politisien ki nou vote, anfin, mwa, mo pa vot zot, bann politisien ki bann dimoun vote, nou pe vot bann politisien ki pe met zot bann kamarad, zot bann metres, et cetera, et cetera, dan bann plas kot vreman zot pena nanye a fer laba. Me kan enn dimoun, Bipin, al vote, ou'nn al vote parey kouma mwa. Kan ou trouv ena lalis pa 13, 14 an, oubien 60 nom, dan sertin bann gran sirkonskripsion, ou krwar ou gagn letan pans tousala? Fer gagn per, kan mo ti al vote, mo ti etone komie dimoun, mo vot dan nimero 15. Mo ti etone komie kandida ena. Ou gagn letan pans tousala, ou gagn letan pans sitiasion ekonomik, kisannla ki donn lamone so kamarad, kisannla, ou gagn letan, pa gagn letan, ha. Le problem, mo remark enn zafer, Maurice. Le problem, se ena tro boukou dimoun ki anvi vinn premie minis. Non, me sa, se bann sef dalians, nou kone ki bann premie minis. Seki mo dir, me ena tro boukou dimoun ki anvi vinn premie minis. Pena, ou gagn boukou, boukou de peti parti. Me ou pa gagn enn koezion. Parski boukou dimoun dir ti parti bizin vinn ansam, fer enn vre trwaziem fors, e li actually vre. Me le problem, se bann ego. Le problem, se bann ego. E si sa bann dimoun ki ena sa bann ego la, e mo panse zot kone exakteman kisannla mo pe koze, bann dimoun ki pe ekout sa, bann dimoun ki kone. Sa bann dimoun ki bann ego la, mo ti pou dir zot, met zot ego de kote. Nou zwenn, nou vinn ansam, parski finalman, nou bi, li parey. Sa bi ki nou ena la, li parey. Kouma mo ti pe dir o debi, se zis semin la ki nou pe fer diferaman. Me nou kapav align nou semin. E si nou align nou semin, e nou bi li parey, nou kree sa vre lafors la. Lefet ki ena lintansion blok, sa va rann lastratezi politik de 100% Sitwayen ete inpe pli difisil parski souvan zot fer bann video Zoom, ena pa, pena toultan ki ena bann dimoun di gouvernman, ena plito bann bann personn ki ont enn pozision tre transe, sa va pou enn kout video, nou koumans, apre enn sel kout, wi, li ariv nou boukou fwa. Kot koneksion koupe. Kot koneksion koupe. Donk, zot kapav dir ki zot pe al met enn lalwa pou kontrol nou, me fason mwa mo trouv li, se zot deza pe fer li. Zot kapav pe fer li ilegalman. E si zot pe fer li, zot pe fer li ilegalman. Me zisteman, kan pe dir ilegalman, ena zafer sorti la, trouve bann internot lor Facebook, met "What is my IP?" Wi, wi. Nou ena dekouver ki li pe route atraver Hollande, la Hollande, mo krwar enn konpagni ki apel NetSweeper, enn zafer koumsa. Wi, wi. Donk, li deza an rout. Wi. E explikasion ki nou gagne, se bannla sweep nou bann kominikasion internet pou bann zafer, kouma apel li? Pa dir, mwa, zot apel sa child pornography. Se sa rezon ki nou gagne di gouvernman e de sa konpagni la. An term kifer pedopornografi. Wi, kifer nou, li pe blok sa depi laba, wi, setadir anpes zot. Wi, donk, deza, savedir deza ena enn monitoring lor nou kominikasion. E non selman sa, seki mo trouv pli etonan, se l'ICTA, sa nouvo lalwa ki zot pe anvi mete la. Seki mo trouv pli etonan, se zot pe al kree enn board, enn joint board, ki pou ena pouvwar kontrol kominikasion, dir ou wi ou non, ou pa gagn drwa fer sa. E zot mem pa enn lakour. Pena enn ziz, pena enn avoka ki pou reprezant ou, e parey kouma tou parastatal, lor sa board la, mo sir pou ena tou dimoun ki lev paviyon oranz, garanti 100%. Non, sir, sir e sertin. Sir. Sa nou kapav las enn bet. Mo ti poz lakestion a Roshi Baden, mo poz ou lakestion, eski ena enn posibilite ki pas sa dan le Finance Bill? Parey kouma inn pas lareform 9 year schooling, kouma inn pas lafamez kart didantite avek bann done biometrik, ki pa ti enn lalwa, anfin, voilà, ti pas li. Wi. It's either or. E nou kone le Finance Bill, li, zeneralman, li vote in toto, apart de trwa kelke koreksion, bann virgil. Pou vous dire franchement, mo pa etone zot fer sa. Ou pa pou, sa pa pou etonn mwa ditou, parski fason mo trouv le soz, poz ou lakestion, e time met zot dan problem. Zot dir ki zot finn gagn, mo krwar, 1300 konplint, enn zafer koumsa. Plis ki sa, 2000 konplint par la. Pou enn popilasion 1.3 milion. 1.3 milion, ou le ladan 600 000 dimoun ladan ki servi, ki dir bonzour, orevwar, koman sa va, wi, to vinn manze tanto, je t'aime, quand on se voit, ki manier mama ete, tousala, to resevwar to larzan, mo'nn avoy twa larzan. Bon, ena bann zafer inpe pli intim ki nou pa pou rant ladan. La, zot pou al kone, dizon, mwa, kisannla sorti ar kisannla. Non selman sa, dizon, mwa, mo avoka, se Roshi Baden, par exanp. E mo bizin koz ek Roshi lor mo case, zot pou gagn tou. Enn linion ant Linion Sitwayen avek 100% Sitwayen. Bien sûr. 100% Sitwayen, li in the papers. Wi, definitivman. Definitivman. Nou pou vinn avek, parski se natirel ki tou sa bann groupman sitwayen la vinn ansam. Nou lide, se lemem. Le bi, se lemem. E mwa, toultan, mo pou dir tou bann lezot kamarad, ki li Rea, ki li Grea, ki li Patrick Bellecour, ki tou sa bann groupman sitwayen. Géraldine Hennequin. Wi, tou, tou, tou. Mwa, mo ti pou dir zot, nou met tou bann ego de kote, nou konn nou bi, nou konn exakteman kot nou anvi ale, nou konn kas sistem. Kas sistem. Parski pa latet. Parski nou kone ki kalite sosiete nou anvi. Nou kone ki, mo dir fransman, mo fam enn Sinwaz. Donk, enn Sinwaz e sorti Hong Kong. Hong Kongez, ankor plis, bann Sinwa inpe plis demokrat, nou kapav dir. Boukou plis demokrat. Donk, mo zanfan, li pou enn zanfan melanz. Enn Morisien. Enn Morisien. Enn vre Morisien, actually. E Mo pa kapav mo zanfan res dan enn landrwa kot zot pou get so kouler, zot pou get so kot li sorti. Parski li inpe dan no man's land, li. Exactement. Li pou ni Indou, ni Sino-Morisien. E ou kone konbien Morisien koumsa? Ena? Boukou. Boukou ena. Boukou, boukou. E se siper zoli. Mwa, mo trouv sa zoli. Parski mo mari kontan metisaz ki ena a La Réunion. Mo mari kontan sa melanz ki La Réunion inn vini mintnan. E nou bizin pran lexanp de La Réunion. Zot viv konpletman an pe ek sakenn. Se inkrwayab. Se inkrwayab. Mo mari kontan La Réunion. Wi, parski laba zot lot parti, setadir de LR, AM, RN, voilà, Parti Sosialis, ouais, PCR. Ouais. Zot vot plis parti ke lapersonn. Voilà. E apre, zot adopte inpe sa sistem ki zot ti pe dir a Sant Marie-Reine de la Paix, se zot vot pou enn mer, setadir ena Virapoullé, Thien-Ah-Koon, Robert, mo pa kone ankor kisannla ki alatet de bann vil. A La Réunion, kan ou get enn dimoun, li pou dir ou so surnom, ou pou panse, be sa enn malbar, sa, ou koumans poz kestion. Me ou kone, mo granper sinwa, mo lot granper leblan, da, da, da. Non, mo kaf, mo fami kaf. Se siper. Tou sa rasanbleman alatet Bruno Laurette? Pardon? Sa rasanbleman, pe dir 100% L'Union, parski se lom di moman, se Bruno Laurette. Nou mem pa ankor asize pou desid sa bann zafer la. Mwa, nek mo pe dir ou, li enn zafer ki natirel, ki pou bizin arive. Parski nou oblize form enn lafors pou al kont le de grann fors. Le de grann fors. Nou oblize fer sa. Pena lot fason. Se poukwa Bérenger, Bodha, Roche ek Xavier inn vinn ansam. Zot pe rod fer enn lafors pou al kont le de. Zot ena elektora osi. Zot ena elektora, mo pa dir ou non. Zot ena elektora. Me zot elektora pe Se enn elektora plis ou mwin irbin. Ya. Nou rete mem irbin, PMSD irbin, Roche irbin, parski ena bann konseye Reform Party, mo krwar, dan Albion e dan Petite Rivière. Voilà, ouais. Donk, inpe vilaz, vilaz, inpe le de. Inpe. Ouais, ouais, inpe le de. Bon, Nando Bodha, li ena enn tre gran experyans dan nimero 16. Me se plis ou mwin irbin. Donk, zot pou al inpe plis dan le fameux belt. Nou pou al partou. Parski nou panse ke nou kapav fer enn sanzman partou. Parski se sa ki pou fer le vre sanzman. Donk, e fransman, nou pa anvi konvink bann dimoun ki ena enn set mind, kouma dir, zis MSM, zis Non, bizin travay, bras tou lemonn. Ouais, ouais. Donk, nou anvi partou. Me li pa interesan politikman parlan det omilie, ou kone. Parfwa bann dimoun dir, oh, bann politolog, mo pe koz inpe, Martial. Ouais, ouais. Tou sa, Yvan, tou sa la, tou mo bann kamarad finn res a les, Larose de Mer. Ena enn popilasion ki omilie. Li zis omilie. Li ant le oranz e le rouz. Li kot bato ou promes elektoral pli for, se li ki fer gouvernman. Anfet, se pa sa filier ki bizin travay. Anfet, 100% Sitwayen konpletman omilie. Si ou get bien lor nou bann filozofi ki nou ena. Wi. Ou enn parti santris. Wi, nou konpletman. Non, me mo dir lelektora. Lelektora la, li kapav konpletman adrwat, me nou trouve ki an 2014, lelektora mov pa'nn vote pou bann rezon ki nou tou kone. Wi. Sa inn permet Lalians Lepep vini. Donk, an term elektora, wi, ena sa. Me nou, nou pe viz, nou anvi prinsipalman bann zenn. Me zot pa al vote. Kouma mo dir taler la, zot pa al vote. Wi, me ou pa kriye dan dezer. Me it's just hard work. It's just hard work. Nou bizin kapav koz ek zot, nou bizin kapav sey konvink zot. Market, ankor, mo retourn ankor le mo. Wi, se market. Se market, tou sinpleman. Wi, wi. E enn imaz, par exanp, Bruno Laurette pa ed zot grandman par rapor a tou seki li achieve an enn ane, a plis d'enn ane. Ofet, Bruno ek Linion Sitwayen, ek 100% sitwayin, inpe konplimant each other. Donk, e nou bizin remarke, nou mars akote Bruno depi tre lontan. Wi, kan ena bann konferans, ena bann Zoom, depi le debi. Depi le debi, nou mars ek Bruno. E Bruno mars avek nou. Me nou pa ankor deside kisannla pou head. E mo dir ou fransman, bann dimoun ki ena, kouma dir, kan ou get latet, bann dimoun ki ena dan sa groupman sitwayin la, kouma Ivo, kouma Dave, kouma Rama, kouma Bruno, kan ou get sa bann dimoun la, pena okenn ladan ki pou dir, ki pou vini pou dir, "Be, mwa, mo anvi vinn Premie Minis." Wi, me touzour pou bizin deside. Se sa, li pa, li pou bizin montre le kart, le front bench. Bien sir, bien sir. Ki pou vini, ki pou vini. Kisannla ki pou intel, kisannla ki pou al. Me seki mo pe dir ou, se, nou pena personn ki ena sa, tou dimoun ena kapasite, me personn pa pe dir, "Wi, mwa ki bizin." Be, a serten moman, se nou preske, nou ariv 2 an dan enn manda, nou pou ariv a mi manda, petet, non, lafin lane, nou pou ariv o deziem ane, lane prosenn, nou pou ariv a mi manda. Eski se pa ler de met les choses au point, koumans travay, parski lopozision parlimanter, extra-parlimanter, zot pe esey mont kelke soz ziska 2024. Pa pou vinn 3 er mwin 5 pou lekours 4 er. Pou nou osi, se parey. Nou pe bat, nou pe konstrir, nou pe organize. Parski kan nou pou prezant kelke soz, nou pa pou prezant enn zafer ki pou al kase dan 6 mwa. Nou pa pou vini kouma Navin, Arvin inn vini ansam avek Xavier ek Paul. E nou kone ki ena gran problem, ki ena gran tirayman ant Paul ek Navin. Donk, bann dimoun ki konpran tousala, zot ti kone ki sa se enn zafer ki useless, sa. Pa pou al pli lwin ki sa. E ki'nn arive. Non, me et dan lopozision, li pli fasil kase ranze ki dan le gouvernman. Wi, bien sir, mo dakor avek ou. Me seki'nn arive, se nou nepli trouv Navin ek Arvin pe asize ansam avek Xavier ek Paul. Le choix a été fait. Wi, wi, inn fini soz. Donk, nou pa anvi fer enn zafer ki pou, kouma sa apel? Nou pa anvi fer enn zafer ki pou feb, ki pou crumble avek zis enn soz. Si ou anvi fer enn lakaz ki solid, ou bizin koumans, ou bizin ou fondasion. Nou fondasion pe... Ou pa met fondasion de blok la. Bien sir. Ou bizin met li inpe, kouma dir, ka met trwa sousol, lerla. Se sa, alor sa fondasion la ki nou pe travay. La, mintnan la. Ou bizin mont lakaz la vit, apre si res dan fondasion, pa trouv later, pa trouv nanye, pa trouv nanye la. Kan nou resi fer enn bon fondasion, enn fondasion tre, tre solid. Bizin met le plancher. E ou ena dimoun pou fer travay la. Mont lakaz la, nou kapav mont li. Kan nou pa pou fer, kan nou pa pou... Ou kapav ena enn bon fondasion osi, apre lakaz la traver, ou fer latour de Piz ar nou. Kan nou pa kapav mont enn Suntrust, me nou kapav mont nou ti lakaz, nou kapav mont enn zoli lakaz. Enn trwa letaz koumsa. Wi, nou kapav fer li. E nou kapav fer li bien. E sel rezon nou kapav fer li bien, se lakoz dan nou group, pena personn ki narsisis la. Pena personn ki dir mwa, mwa, mwa. Egois. Pardon? Egois. Pena personn ki egois. E pena personn ki pe travay pou li. Se sa le pli gran soz dan nou group. Me arive a enn serten moman pou bizin, ou dakor avek mwa? Mo dir ou fransman, avek sa disiplinn ki ena avek nou la, e sa karakter ki tou dimoun ena la, e osi determinasion, parski tou sa bann dimoun la koz mem langaz. Tou sa bann dimoun la, mo dir, ankor enn fwa, nou ena mem bi. Mem langaz, mem bi. E le problem de kikenn devlop enn ego, kikenn devlop enn sans inpe egois, le zour sa arive, tou kraze. Pa tou ki pou kraze, sa dimoun la pou deor. Sa mo promet ou. Le zour ki sa arive, sa dimoun ki pou fer sa la dan nou group, nou met li deor. Ou fer expilsion oubien ce sera de l'auto-expulsion? Expilsion, koudpie, li pou depann lor ki kalite fot ki li'nn fer. Li pou depann lor ki kalite. Me ou dakor avek mwa ke lego ou pa ego, a enn serten moman, zot pou bizin deside. Oh wi. Wi, si ou ena Bruno Laurette, ki, mo dir, dan lindistri di kours, enn krak ou fer, gard, ou pou gagn bien. Ou pa pou galoup, li pa fer, se pa Noble Salute Cup. E nou pa kapav dir Bruno lead si li pa anvi actually fer sa. Ah, me ena lapopilasion osi. Oh wi, wi, bien sir. Si ou met enn group, ou met ou krak dan enn ti lekours, si ou gagn 300 000 roupi. Ou bizin met li pou ale dan Coupe d'Or, dan tou sa bann, tou bann sa la, parski. Me sa desizion la, li pe vini. Definitivman, li pe vini. Li lor latab, non? Li lor latab, li pe vini. E tou sinpleman, nou pas par deziem konfinnman la. Anfet, tou nou bann meeting apropo nou groupman ti planifie pandan konfinnman. Nou pa ti kone pou ena konfinnman. Donk, nou pe planifie, nou pe vini, kouma nou ti fer nou konferans de pres a Marianne Lapay. Donk, tou sa la ti fini planifie. Donk, nou pe planifie, nou pe vini mem, e finn ena konfinnman ki finn baskil tou zafer. Bon, kapav kontigne. Se pa enn groses sa, enn groses, bizin poze. Savedir ki la, se Ofet, se bann rankont ki nou prefer an fas a fas. Nou pa anvi ena bann rankont la, lor Zoom, ouswa lor telefonn, sirtou kan enn tas de te. Voilà. Ou de kafe. Ouais. Enn ti dite, asize. Enn ti biskwi a la Morisien. Me koze avek latet poze. Parski kan ou pa trouv enn dimoun, ou pe koz bann zafer serye. E ena boukou zafer ki ou kapav dir, ki dimoun la pa pe trouv ou figir, li pa pe trouv ou reaksion. Kot ou pa kapav ena enn konversasion apropriye. Donk, se larezon ki fer nou insiste ki nou zwenn. Sirtou kan il s'agit de quelque chose de si sérieux. Parski li pa enn zafer ki nou bizin take lightly. Donk, enn zafer ki osi serye, mo prefer ki nou pran nou letan, nou planifie bien. Letan i konte la. Sa va, sa va. Nou kone ki sa enn Premie Minis, sete sa va. Ouais, ouais. Di kote gouvernman, sa va pa vinn Jugnauth. Lespor, nou pankor kone. De lot kote, nou kone se swa Navin ou Arvind. Ouais. Nou kontan sir Navin, Valeurs du Jour. E alor, zot groupman osi. Disi 2023, mi 2023, bizin, nou bizin koumans solidifie. Non, bizin. Pa pou tro tar, 2023, si, kouma dir, parski an prinsip, si mo rapel bien, parlman inn zwenn an 2019, inn zwenn an novanm, setadir eleksion pou otour di mwa d'oktob, septanm, oktob, ouais, de 2024. 2024, setadir 2023, bizin kone kisannla ki pou pran le lead, koumans market le prodwi. Nou ankor an 2021. 3 an pas vit sa, nou gagn ankor enn konfinnman lane prosenn. E, me nou ankor an 2021, e, letan zwe an vot faver? Letan zame an personn so faver, reelman. Touletan, li enn rush pou fer kelke soz. Donk, me dan sa rush la, nou bizin konn pran nou letan. Nou bizin kone ki nou pe fer. Nou bizin, parski kan nou pe move kom enn team, se lakoz sa ki ou trouv osi boukou de kasir, tou dimoun pe rakomode dan bann parti kouma MSM, partou. Partou. Touletan ena bann rakomode, tousala. E larezon se sinp. Larezon ki fer ena sa, li tre, tre sinp. Parski tou dimoun pe swiv vizion enn sel dimoun. Tou dimoun dan parti la, zot oblize align zot. Wi, parski nou swazir enn lider. Wi, wi. Nou swazir Pravin, nou swazir Navin, Paul, Xavier, le problem, se lider la, li pa anvi ekout personn, li. Sa ou ki dir. Donk, sa ou kapav trouve. Depi nou pe dir. Wi, wi, me ou kapav trouve. Ou kapav trouve, ou get linformasion, ou get bann, kouma sa apel? Bann dimoun ki demisione depi PMSD, ki pe kite, pirman lor bann zafer ideolozik. Pirman lakoz enn bann depite ti dir ki so lopinion nepli ena valer dan le PMSD. Donk, dan tou le parti, mo tann dir, misie la pa ekout mwa. Me mwa, mo lopinion ena valer isi. Fransman. Se sa la diferans. Donk, se enn apel a Salim Mahmood, rezwenn 100% Citoyen, il sera écouté, ou gagn depite. Eski ena sa mouvman? Eski kapav ena sa mouvman la ke zot kontakte Salim Mahmood. Me non, si li anvi kontakte nou, bon, li kapav kontakte nou. Be, parski mo kone, ena dimoun pe kontakte li. Nou pa kontakte li. Ki fer? Petet ou propoze, ou kapav rant dan parlman, fer bann lide, donn li enn post inportan o sin di parti, parski ena dimoun sorti adrwat, zot gagn enn post inportan, donk zot al dan lot parti. Donk, kapav ena enn post par la. Mwa, personelman, mo pa trouv li vo lapenn nou pran telefonn, nou telefonn Misie Mahmood. Me ou kapav invit li telefonn nou. Wi, si li anvi telefonn nou, pena okenn problem, li kapav telefonn nou. Laport est toujours ouverte. Donk, sa, li pa enn problem ditou, me nou fer le move, al ver Misie Mahmood, non. Non. Li pa pou arive, li al kont nou bann ideolozi, kont nou prinsip, tou sinpleman. E se anfet enn de bann rezon ki fer, mwa, personelman, mo pa pou dir mo pa kontan Roshi Bhadain, mo plito inn perdi inpe respe pou Roshi Bhadain. Se sa ki inn arive. Parski kan li ti koumanse, li ti dir tre klerman, kan li ti kit gouvernman, li ti dir tre klerman, li pa pou ena nanye a fer avek bann dinozor. Nanye, nanye a fer avek dinozor. Mo'nn al dan so premie meeting ki li ti fer, la mem, a Beau Bassin. Ek sa, gro meeting. Wi, ek sa vinn koze dapre ou? Misie Xavier Duval. Wi. Wi. Le reprezantan parfe de sa mo dinozor la, dan politik Moris. Li fer Xavier. Non, me sete so kolisie dan sa, so kolisie dan nimero 18. Wi, me li pa ti poz ansam avek li. Wi, ti poz ansam. Non, anfin, ti poz dan mem sirkonskripsion. Wi, wi, dan SPP. Me Xavier ti fini kit gouvernman. Xavier ti fini kit gouvernman. Se le, Xavier ti fini rant dan lopozision. Prosecution Bill. Yeah. Prosecution Bill. Xavier ti rant dan lopozision. Me apre ki ou'nn dir, ou kone, se tou sinpleman enn kestion de prinsip. Apre ki ou'nn dir ki ou pena nanye a fer avek bann dinozor, ou invit enn misie ki limem, so nom reprezant sa prinsip de dinozor a Moris. Li enn de bann nom ki reprezant sa. Donk, Donk, seki ou pe dir mwa, se fasil a dir e difisil a fer. Voilà. Voilà. Bizin, seki ou bizin, se bann om de parol. Bann om de parol. Parski pena. Pena. La, si ou get gouvernman aktiel, tou bann politisien aktiel ki ena mintnan, okenn ladan pa enn om de parol. Okenn ladan. Bon, sa bann dernie mo la, Bipin, pou fer plezir laklas politik morisienn. Bipin, mersi boukou, bon kouraz e petet lakanpagn dan kelke mwa. Wi. Mersi.